Vamos a comenzar el programa con otra controversia con la ley que envuelve al cantante Arcángel. Bueno, y es que varios medios en Puerto Rico señalaron que su hijo de 17 años fue detenido por ir en un auto donde encontraron armas y drogas. Cenci Mellado nos tiene la información. En medio de un operativo policial nocturno en Carolina, Puerto Rico, los oficiales detuvieron a tres adultos y un menor de 17 años que viajaban alegadamente en un auto que había sido reportado como desaparecido. El adolescente es presuntamente el hijo del cantante de música urbana Arcángel. Según la policía, dentro de la camioneta marca Dodge color blanca habían drogas, armas y múltiples municiones. Al adolescente no se le habría encontrado material delictivo, pero por estar dentro del vehículo fue detenido por las autoridades. Un experto en derecho penal de Puerto Rico nos explica a qué se podría enfrentar el joven. Como a este menor se le ocupó dentro, estando dentro de un vehículo, siendo pasajero, y en el vehículo ocuparon sustancias controladas y armas, según la ley de menores aquí en Puerto Rico. Eso sería una falta clase tipo 2. Si tiene faltas previas, eso lo descualificaría para una probatoria o una libertad condicionada y podría ir a una institución juvenil, que sería una pena de 3 años por el tipo de falta. Por ser un menor de edad, no se le estarían radicando cargos criminales, solo faltas que van a su expediente y que quedan eliminadas una vez cumpla sus 21 años, según las leyes de la isla. Los otros sujetos que fueron detenidos por la policía fueron identificados como Luis Romero, de 33 años, Christopher González, de 31, y Luis Alberto Rodríguez, de 26, quien, según las autoridades, era el conductor. Este último tenía la licencia de manejo vencida. Desde San Juan, Puerto Rico, Cenci Mellado, Telemundo. Muchísimas gracias, Cenci. Sabemos que los detenidos fueron dejados en libertad y citados por las autoridades en Puerto Rico. Por su parte, ni Arcángel ni nadie ha llegado a su equipo de trabajo han emitido comentarios al respecto.